Khulumkha, jotono lamsogo ani Facebook live o haino hai. Kwdwkmani yagulo ang kaisa haino hai Facebook live o tini phaikha. Tabukni o jorao chwng jora jorao chwng jorani kokno ma salaio. Tamo hwnkha khe jora bai baksa gwdalwino chwng jorani kokno salai khe belai kheno chao. Tai tabukni o jorao hwnkha khe chini social media twi kaisa kwbang kukno chwng kok lam salai mano, chini awareness chwng khlai lai mano. Hwnkhe tabukni o jorao bui sabo tamo sa aboni kokno ang sanani thangya. Tamokhe bwkhani kok chwng kisa share khlai lai mano tabukni o jorao, chwng malai laiwi, malai yaui, hakchal gana tangwi, bwkhani kokno share khlai lai mamani, salai mamani, oboni kaisa lama hwnkha khe chini social media. To jak haino hai lamsogo chwng, ADC election lai thangkha 26 tarik, aboni yagulo nini Biju laikha, Buisu laikha, jotono no kha kaham yapharo. Ar baksa baksa rokno nugo je kha kaham yapharna nangya hinnai rok, borokno ang kha kaham yapharo. Tam bagwi hinkhe nangwi bo nangya bo chini je khlaitai, chini je satai, chini abo sanani odhikar ba chini dorkar tongo. Tinini o dino ang ani Facebook live o tabukni o jorao kok kwcharna muchungma hwnkhe hai si je phaidi election ni swkang chwng je janija khlaithai jotono khlai laio do. Obo gonotontro desh, gonotontro ni rajyo. O Amit Debbarma kaham dadara. Yes, kaham no. Ang always time kaham no tongo. Ebong chwng jotono kaham tonglainani abono kaham kok. Hwnkhe je janija khlaitaino khlai laio, gonotontro ni desh, gonotontro ni rajyo, je janija chajakmano khlai laio. Tinini salrogo koyekjon borok rok ano call bo khaikha, borokno bo paiphlaiya hambai. Tai je ADC election o je participate khlaikha, joto bodolni wngwi, je chennai borokno bo sao norok kha ta thwidi, khela eba rajniti o obo har jit tongono. Ar je kwplai wngwi thangbainai jotono no congratulation, jotono no hambai yapharo. Specially norokni je, nokni je tongmung phunukha, a jaga ang appreciate, ani dadu Khotro Joy Reang tini ano call khaikha je, dadu bahai kaham de tong, kwbangma kok saka. Tamo hwnkha khe o jagao no ang khusi wngo je borok rok, je rajniti khlainani jorao rajniti, kintu chini bektigoto je somporko, je halok tongmani, abo hai kheno tongnani dorkar. Ar baksa baksa borokno nugo ang, nini thani o jodi no jephuru kuno nini through te jodi no kuno sujug subida mannani, ba nini through te kuno ekta post mannani, nini through te kuno ekta ticket mannani jephuru abas tongo, aphuru hwnkhe nwng dara, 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 dara. Kintu nwng kaisa position o sogwi thangphuru hwnkha khe aro tei dara duru kwrwi kha. A jaga hwnkhe ei Poritos, musuk, swi, wak, tok, batpar, amai rok kwbangma phaio. Jak, a jagani bisingo abo bongni je janija uansukthai, je janija tongmung chamung, je janija character jotono phunugwi rilaio. Birat Debbarma, tamo aswk somka nwng, kolom man jora, ar ang aswk kuphur boya, aswk kosom boya, ani je tongman jora twi amswk thik tongo. Hwnkhe Hollywood Chakma, bobo haino, takhuk Hollywood Chakma, bobo ano call khaikha, kaham hamya swnghorkha. Ang bagwi osongkho dhonnobad Hollywood Chakma. রাজনীতি যে যার জায়গাতে থাকবে, রাজনীতির কাজে আমরা জড়িত থাকি, যার যার দলকে নিয়ে আমরা সবাই চিন্তাধারা করি, কিন্তু তোমার যে সৌজন্যতামূলক আমাকে কল করেছেন, তার জন্য অসংখ্য ধন্যবাদ। কেননা আমাদের ব্যক্তিগত সম্পর্ক আলাদা, রাজনৈতিক সম্পর্ক আলাদা। রাজনীতি রাজনীতির জায়গাতেই থাকবে এবং নিজের ব্যক্তিগত সম্পর্ক তুমি যে বজায় রেখেছো, আমার ভালো মন্দ তুমি খবর নিয়েছো, তার জন্য অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই নবনির্বাচিত এডিসির সদস্য হলিউড চাকমাকে। Obono no paiphlaiya hambai mario je chini LTV o, chini Longtrai Valley o, o culture no, swkangni simi no o culture no tongo, je chini o jaga o election ni swkang rajniti ni halok juda, ar election tongmani jorao bo haino chini rajniti ni halok juda, tai chini bektigoto je somporko tongmani, o somporko abo juda. Aboni bagwi Hollywood Chakmano bo belai kheno paiphlaiya hambai yapharo. Bo election ni swkang wngthung, election movement wngthung, tabuk election paibo bo je halok kahamni porichoi rikha, kaham hamya khobor swnghoka, aboni bagwi specially hambai chini takhuk Hollywood Chakmano bo. Ta bar bo ang bai kok salaimani jorao ang o kokno saka, chini ani dadu Khotrono bo kokno saka, naidi election ni swkang hwnkhe kaisa bodolni, kaisa party ni participate khainai. Ar election pai thangmani pore o hwnkha khe bo je constituency o bachao a jagani MDC, EM wngmano, CM wngmano abo ulni kok, kintu first time hwnkha khe a jagani MDC. Jar mane a jagani MDC wngkha mane a jagao je tongnai bororokni daitto, je tongnai bororokni barja, je tongnai bororokni barja, bini sakao bo a area ni MDC wngkha. Ang o kokno bar bar sao, o kokno no bar bar sao, tabuk baksa baksa borok sao, o kok tangwi agi khe saya, tabuk khe tangwi sa, ar baksa baksa bororokni mujra nai nai mani ta, tabuk khe phikung banchina kiriwi, ba, mane phikung phatina kiriwi, bujakna kiriwi, o kok sa, omo hai ya. O jaga o chwng bai chwng se jodi no kirilai tongnani nango, wanaui tongnani nango hwnkha khe tamo Tiprasa wngkha chwng? Tamo Tiprasa wngkha? Ar o kok tini ang timi simi puila saya. Ang Tipra Motha tongphuru bo o kokno sao, Congress tongphuru bo o kokno sao, BJP tongwi bo o kokno sao, civil society sisa di, civil society buji di, ang any time no chwng awareness no khlai phaio. To, chwng awareness khlai phaio. Baksa baksa borok sao, "Nijile siya, nijile bujiya." Au, siya phano ang siya twtwi se aswk khe saui mano hwnkha khe, chini civil society no chwng romwi narwknani nango, chini civil society sichanani nango hwnkha khe, o sichajak, nukjak rok hwnkha khe tangwi tabuk bo rajniti no twi walai bulai toklai. Tini Hollywood Chakma hai borok, Hollywood Chakma hai borok, chwng ek logi choli phaimani, chini phung ai khe chwng mwkhang nuklaio. Obo hai khe chwng kwthalaiwi, tabukbo kok salaiwi gwdalwi tongwi mano hwnkha khe, ani nokhoro achugwi, ani nogo mai chaui thangnai, o kebo kuno post position kwrwi sini Tipra Mothani kok bo, tabuk abo party ni kokno sana se thangya ang, halokni kokno se sana thango. Tipra Motha jephuru puila NGO ni simi chengwi phaiphuru, Tipra Motha party wngwi phaiphuru, kebo MLA wngya swkang, MDC wngya swkang to kuno na kuno borok jotono jorito o jaga o no. Whole Longtrai Valley o jaga no jorito tongmani. Ani nogo phaio, chao, thango, amo hai borok rok ponto se kasulai mano, tokhrup lainani, wansuk lai mano, jak a matter na, ang abono wansuknani thango je, prokrito rajniti chini Longtrai Valley o agi abo hai tongmaya, tabukbo abo hai tongmaya, aboni proman phunugwi rikha Hollywood Chakma MDC kwtal wngmani pore o, ang bagwi paiphlaiya, paiphlaiya hambai takhuk Hollywood Chakma no. Ar tini ani nogo berai phainani rok bo hin sapaio. Do bo jephuru berainani phaio. Always welcome, always welcome. Tam bagwi hwnkha khe chini halok agini simi kaham, tabukbo halok kaham. Kintu baksa baksa borok rok tongo abo hai je kaisa position o sogwi mani pore o, kaisa jaga sogwi mani pore o, phone call romwi maliya, nogo phainani, nogo thangnani kok kaham sanani to durni kok, durni kok. Takhuk bukhukni halok ponto kwmaui thango. Abo tei tam sana tong, abo hai rokno. Ar sana thangkha, tabuk saka hwnkha khe to public rok, chini public rok bo ang jora jora no sao, aswk over excited, aswk over emotional wngmani chaya. Over excited, over emotional rokno tabuk jeswk phano kaham kok sadi, borok tabuk kaham bujiya, swi, wak, tok, musuk, bongni bukhugo abono kirijak kha, ahai wngkha, iri wngkha. Borok waisa jibono achai phaikhe waisano thwio, chwng kirinani kok kwrwi. Thwinani no ang khib kiriya kho, ar thwinani no kirio hwnkha khe, jephuru ang o NGO khlai tongo, aphuru bo o Chandan Chatterjee song hai borokni kokno ang reply khai glak kamo. Jibon Debbarma nini politics career paikha. Hambai ani politics career paikha hwnkhe ba, norok khusi wngdi, norok samung kaham khlai di. Politics career bai no ang je choli tongnai ani omo hai ya bole. Ar norok nukha na ang jesa party khai phuru phano ang nini o abo tamo sa tamo saya abono nai tongya ang. Ani je sathai, ani je khlaithai ang khlai no tongo, agi bo abo hai no khlaio, tabuk bo abo hai no khlai tongo. Norok ani poriborton nuklak. Ang o jaga no jaga tongo. Do, TATC tamo abo kaka? TATC tamo abo, aboni kok ya. Tabuk main kok hwnkha khe o kok no ang kwcharnani naio. Chwng tabuk o jaga o election participate khlai lai kha. Tini o jaga o nai nai di. Tabuk chini samung tamo khlai tei ba? Kwbangma borok rok bengai laio, wngko laio, mimicry khlai laio, swrwng laio. Chini borok rok tamo, mane borok no lachi ri mankha hwnkha khe borok no bwkha nosto khlai khiklai mankha, abono do success hinwi chong ba. Abo success ya takhuk song. Tabuk main kok hwnkha khe kwbangma borok ano messenger rogo salaio, bahai wngkha tabuk le chen khna bwla. Ang am hai borok no kok ma sao je, norok kwplai wngkha, abo bai norok khusi ya da? Abo bai khusi ya da? Kwplai wngkha, abo bai khusi ya da? Kwplai wngkha ba, tabuk tamo khlaitai, abono se monojog rilai di. Abono se samungo thepe di. Kwbangma bororok tongo, no nini logio tongwibo nini against o samung khlainai. Kwbangma bororok tongo, nwng bai logio tongyawibo nini dophano hamjagwi samung khainai. Abo haibo borok tongo. Buji di, si di. Tini baksa baksa borok sao, "Ei dophano phalwi chanai, hano phalwi chanai, dalal, salal." Chwng hano phalwi chaya, dophano phalwi chaya. Chwng ticket ni bagwi kobor chawi, specially ang ticket ni bagwi kobor chawi oro oro khapurunai borok ya. Aboni proman norok je nuksini nugwibo norok, karon baksa baksa rok je borokno hamya phunukna muchung kha hwnkhe borok chiro jibon no hamya saplai no thangnai. Abono tei jibono kaham khlai maya. Je borok tabuk oro hinpainai BJP habwi bakpar dalal wngkha hinai rok, a bororok bai ang hinjakya, yosi yokya kukuno somoi pano. Jephuru Tipra Motha borok kwrwi o kisisa o chengwi phaiphuru, o bororokno tini IPFT wngya khe ba BJP khlaiwi ano kutuknai rok. Mada manno bo, nong thansa dengno bo hwnwi kutuknai rok. Dong. Tabuk o jaga BJP o phaijak kha, rajniti ni kok samani kok ya, character ni kok samani se bongni kok. Tabuk ang o jaga o phaijak kha, tabuk hwnkhe borok belai bokti phunuk laiwi, belai ekdom borok se jotoni dophano hamjaknai, hano hamjaknai, ekdom oti bokti phunuk laiwi, tabuk Paritosh Debbarma kutuknai, no kutuknai. Kutuk di, nongni kam abo, kutuk laino tong di. Kutuknani sara, hamya sanani sara, tamle khai mankha sa. Tamle khai mankha. Dopha hoda, dopha hoda, ha. Bukhuk bai sanani onek kwlai. Bastob belai kheno kothin. Ang to puilani simino sawi phaio. Tei masa phaijak kha Sagor Tripura. Musuk, o musuk ani o jaga o to tongo. Chini nogo musuk tongo koyekta, nangkhai na phaidi. Ar musuk pusina muchung khe bo pusidi. Ar borokni bukhugo ang kha khlaio, borokni bukhugo bororok, borokno no hamjago hwnkha khe musuk swino hamjaknai rok simi se musuk swini bumung nao, musuk swino bo, haito bo belai kheno hamjakna takhuk Sagor Tripura, nwng musuk hamjago hwnkha khe musuk pusiwi tongdi, buini bari rogo thangwi simi chaya twi khai naikolwi tongdi, belai kheno hambai. Tabuk kok hwnkhe obo hai si, kwplai wngkha. 28 ta seat o 24 ta mankha Tipra Motha, jar mane success wngkha. A success no samungo thepenani bagwi se uansuk khai belai kheno hamo. Tabuk nwng kwplai wngkha, kechen wngnaino bengai tamo lab mannai do, abo se kok wngkha. Bono bengai kha, tamo lab mannai? Ang kintu kubui kok tini sawano, bui kwbangma borok sao, ano kwbangma borok kebo call khaikha, kebo messenger twi text khaikha, kebo WhatsApp twi text khaikha, "Dara nwng teisa kiphilwi phaidi, bubagra nono tabukbo hamjagwi tongo, Ananto Bura le kiphilwi phaikha, nwngbo phaisidi," kwbangma borok sao. Tabuk o jaga sana thangkhai, ek number kok, ang agibo sao, Tipra Motha yakarwi phaiphuru bo sao, ang bubagrano joliwi phaiya, bubagrano hamjakya ang yang, bubagrano agini simino hamjago, tabukbo hamjago, ulobo hamjaknaino. Dil se love you, ang sao. Bubagrano hamjago ang. Bubagrano hamjakya wngwi Tipra Mothano hamjakya wngwi ang phaimani ya. A kok tei koibar clear sanai ang. A kok tei koibar clear sanai. Tipra Motha o ang samung tangwi maliya, tam bagwi hingkha khe buini jottoni bagwi kaham wng phano, ani bagwi hingkha khe ani bororok, ani ganani bororok bai samung tangthok liya. Kuno system kwrwi kha. Tabuk norok 5 bochor agi 17 jon bai tabuk 24 jon mankha, teibo kaham wngkha, samung tangdi, kaham khe borokno bo phan ridi, borokno bwkha ta swbaidi, sak bai sak yokhak laimani thak laidi. Haiya khe a 24 jona 2000 sono ADC sorkar khamani hai, abo hai ta khlai laijadi. Tabuk Roman script ni kok, Roman script norok tangwi san maya, hai maya, ire maya. Roman script sabo hamjaya tongba? Hamjago. Je jani je platform, ang to agini simin sa bole. Ang to Roman script ni bipokhe thangya ko. Tini vote paikha hani o kok samani o kok ya. Bo somoy norok nukha ba, Tipra Motha tongphuru khe ba ang kok saya diba, bulai toklai tang di, naslai lai joli lai no khibi di, a kok aphuru sibin sai phai bole. Roman script ni bagwi chwng khe ki choba khai phaiya. Kokborok no Roman script bai ma rinai, Kokborok no Roman script bai ma swikha khe chini subida wngnai, sawi no phaio bole. Tini je borok Roman script no kebeng kha, bo bini bodol har wngkha. Je borok Roman script ni pokhe kok saka, tini 17 ta ni jaga o komiyawi teibo bari 24 ta wngkha. Success, great success. Tabuk main kok hwnkha khe full success buphuru wngnai. Ang agi bo sao, Nwng ano sawi tam lab wngna ba, Roman script ni kok tangwi saya, tabuk BJP thangkhe tangwi kok saliya. Are ani kok bo nini kok bai same no. Aboni bagwino chwng tamo khai? Chwng public representative borok rohoro. Je chini Tiprasani nangmani, chini Tiprasani nangmano nwng assembly o thang sanwi di, Lok Sabha o thangwi sanwi di, Rajya Sabha o thang sanwi di, ADC ni wngko o thangwi hapango thangwi sanwi di. Sannani lama sabo riba. Sannani lama chwng sanma bai wngya. Chini tabuk o jaga o je chini bagwi wngwi je representative chwng rohormani bo se thangwi sanwi nai. Tabuk to teibo kaham wngkha. Agi 17 jon sanwi maya jaga o tabuk 24 jon sankha hwnkha khe to Roman script rinani baddo mangnai. Abono se samungo ma thepenai. Chini Tiprasa Accord, Tiprasa Accord sanwi phaiphuru to angbo Tiprasa Accord san phaijak. Tabuk ei Rajeshwar Reang. Abo si kok Roman script bephu maino ata. Bung kokno no chwng uansukna nao. Roman script wngphuo rinai. Ageo 17 jon MDC tongmo, tak khe 24 MDC wngha chini Tipra Mothani. Hinye borokno si ma sungnai, borokno si ma sainai. Je Roman script ni kau sadi, assembly o tisadi. Chwngno sayele ma khenai, nwng samo pho areno, ang samo pho areno. Chwng le public ni representative ya. Chini kau le khnaya, assembly le chini kau khnaya, Lok Sabha le chini kau khnaya, Bidhan Sabha le chini kau khnaya. Brao ni kau se khnanai. Abono swngthai sabono chini borok rok tabuk bo baksa baksa rok sisukya khu. Sabono bo question khlainani nang. Sabono tamo kok sanani nang. Bo jorao sabono bo jagao jur rinani nang. Chwng abo se tabuk bo silaiya khu hwnkha khe bahai khe wngnai ba. Tabuk khub kaham jora phiya ba. Ar o jorao jodi narwgwi maliya hwnkha khe belai muskil tongo. Tiprasani thinang belai kheno muskil tongo. Tabuk ang kuno rajniti ni wngwi saya. Obo ani sompurno bektigoto motamot, ani sompurno bektigoto, o jaga kuno rajniti ni kok kwrwi. A jaga o ani sompurno bektigoto motamot je 2000 o ADC sorkar gothon khlaima hai, CM seklaiwi, 5 bochoro pach jon CM wnglai khe abo hai khe le chalaiya. Tabuk belai kheno sujuk kaisa kaham tongo, bahai sujuk hwnkha khe bini prai somoino chini bubagra bo sa sao je alliance khlaimani, BJP bai alliance khlaimani central ni BJP bai se khlaio hwnwi. Tabuk chini manthai soktai rithai rinai bo haino, Tiprasani manthai soktai rithai rinai bo haino central ni, central government no rinai. Central government rilai kha hwnkha khe, tabuk ekta sujuk je central government no sawi mankha je tabuk chini bodol o borok kwbang kuk tongo. Chini borokno norok romwi narwkya hwnkha khe bwskangni salo BJP ni obosta tamo wngno wngya. Abo bai khe phano kok khaui chini manthai dakti ridi. Manthai mankha hwnkha khe BJP khainai phano wngthung, CPM khainai phano wngthung, Congress khainai phano wngthung, Motha khainai phano wngthung, jotto Tiprasani bagwino kaham no wngnai. Hai diba? Jotto Tiprasani bagwino kaham no wngnai. Ar tei kaisa tini je bulai toklai, ang abo khaima tongkhai ba rijaknai no ta hwnwi je salaio. O protisuk tei buphuru pailainai. Tini khoroksani kok bai ano majra bernani ta thani. Ani niti abo haiya. Chini Longtrai Valley ni tomung obo haiya. Chini Longtrai Valley o se taklai first time ani sinijak ani nokkhorni borok ang bai thango phaio khai tongnai ano dada dada nungnai rok si. Tabuk poritus wng thangkha bongni bukhugo. Chak no matter. Borok torwi thangkha hwnkhe abo nungwi no mano, okra chakra nangya. Abo bongni porichoi borok no rikha. Kintu chini Longtrai Valley ni culture obo haiya. Chini Longtrai Valley ni culture hwnkha khe je jani je hamjakma bodol khlailai tongdi. Khlailaimani yagulo hwnkha khe nini election paimani yagulo je MLA phano wngkha, MDC phano wngkha, bo jottoni sarte samung khlaio, dol bol twi chini oro gundagiri rok le khlailaiya. Chini o jaga belai kheno tongmung kaham, ar bui baksa baksa borok rok salaio, chini ayangni slai, yangni slai le nongai onek kaham hinwi. Yes, tabukbo kubuni jagani se chini o jaga onek kaham. Aboni bagwino taklai kisisa gotona wngmani obono phano ani bwkhao le soi maliya wng thangkha. Belai kheno dukho nangkha. Belai kheno agat wngkha. Buini aro bobo hai saimiya, chini oro obo hai kwrwi. Kintu o nobar tangwi tini kisisa phano sip painani nangba. Bwskangni salo jahate obo hai wngyawi teisa kahamni halok kiphilwi phaitwng. Sara Tripura rajyo o ang bar bar no sao, ei Longtrai Valley theke rajnitir shikha newa uchit hwnwi ang kung chugui jaga jaga o kok sao. O jagani Longtrai Valley ni rajniti no naiwi swrwngthai tongo. Norok nainai di chini BJP ni MLA Shambhulal Chakma no. Norok nainai di tini Tipra Mothani wngwi kwplai wngjak Hollywood Chakma no. Swrwngthai tongo. Bini against o bachanai candidate, je harijak candidate bini nogo thangwi sombordona rilaio. Halok kaham. Are phungai kheno mwkhang nuklaio. O halokno tangwi nosto khlainani ba? Nwng tabo MDC de mankha Sushil. Saimaya o Sushil songrok bo jaga jani Sushil wngwi tongbaikha. Nwng tabo MDC de mankha. Ano MDC vote bachama de nukha. Abo si ang nono swkang ma swngrao. Bororok ang thajing saya diba. Bo jaga bo kokno bo question no swngnani nang. Abo si chwng silaiya. Bo ano vote o da bachama nukha. Na tamo wngkha. Nwng tabo MDC de mankha hwnwi swngwi swngnairok. Swngnai swngwi tongnai bo tongo. Aswk bororok bo tongkho duniya o. Assembly o chini Tiprasani BJP MLA minister Nipendra Tripura minister tongo phiya borok. Abono kok hwnkha khe, nwng tabuk main kok hwnkha khe tamo chini ADC o to 2021 o puila Tipra Motha rajniti bodol khama logi logi no ADC hapang swnamkha, ADC hapango tongo, ADC government Tipra Mothani, Tiprasani. Aboni pore o nini 2023 o thangwi ah jagao 13 jon MLA wngkha. 13 jon MLA chwngbo khusi yaphuru, tabukle chini manthai soktaini kok, chini birmanni kok salainai hwnwi thangkha ah jagao bo haino. Ah jaga thangmani yagulo ulo alliance partner wngkha. BJP bai alliance partner wngkha, BJP bai alliance partner wngmani jagao montri bo mankha. Hwnkhe tini baksa baksa tabuk dol kaisa o no beman hai irai hin tongo. Kintu ang o jaga no kok san naio, ang nijini saphai rinani thangmaya, ang kebo bai bemani khaiya ko, ar o baksa baksa borok so Ananto Bura le phaikha nwng tangwi phaiya hwnwi. Ang to Ananto Bura hai khaiwi ticket mannani bagwi hwnwi ang thangmani ya bole. Ananto Bura hai khaiwi ekdom election ni swkango no election wngna naidoro bono ticket dikhai thangnai, ticket diya khai thangya. A condition bai ang thangya bole, ang condition bai tongnai borok ya bole, ang bagwi bo bai ano ta sujadi norok. Ar tei kaisa kok do, bo thangka, bo phaika. Kwbangma borok rokno bono teisa kiphilwi bo nahaka. Are phaidi bo hwnwi kiphilwi nahanai, teisa phaimani yagulo baksa khe bo lamsogo. Ar aboni bisingo maximum borok rok hwnkhe batpar, dalal, lasiya, bihiya, abo tamo kok. Nwngni hinwi bo nahanai, teisa labo lasi rinai, teisa sak nangya bo wngnai, abo da hamjakma, abo da hamjakma. Abono bo thu rosi ma hwnble. Ar jeswk phano duniyani batpar, ha phalnai, ticket lubi, siket lubi phano wngdi. Kiphilwi thangkha hwnkhe waisa baino wngkha twi kwthar bai khe tulsi bwlai bai suchawi waisa pobitro. Abo tam tongmung, abo tam tongmung. Tini teisa nongkhai phaidi tak 24 jonani bisingo, wngkha kebo CM maya, EM maya hwnwi koiwi baksa baksa kubuni jaga nongkhorwi thani. Aphuru hwnkha khe a dophano hamjaknai rok, borok bo haino batpar, ha phalnai, dopha phalnai, ahai phalnai, irai phalnai, uhai phalnai, irai phalnai, wnglai bai sinai. Wnglai bai sinai. Aborokno salaiwi belai kheno chaya, practical o tongdi. Emotional, over excited bai kunu lab kwrwi. Ang Tipra Motha khai tongphuru bo ni sarthe no khlaio, BJP khlaikha ni sarthe khlaio. Tamo hwnkha khe ani je sathai ang clear kokno sai tongo, khokjak huijak kuno kok kwrwi. Tipra Motha o tongphuru bo haino ani je sathai ang clear no sawi tongo. Tabuk bo clear no sawi tongo je kwplai wngkha, tabuk kwplai wngmani paino kwplai wngkha hwnwi je candidate, chini candidate kwplai wngkha, abo baino kham tamwi tongthogwi rong phulwi mwsalai, abo bai success ya khu, obo kwplai ya khu, kwplai buphuru wngnai, jephuru Tiprasani accord, ang jephuru lama kasulai phuru, aphuru bo sajak, ang muitu tongo, Dongor TV ano interview najak, chini borok kwbangma kham tang laikha, baji sok laikha, tongthok laikha, ei Tiprasa accord wng thangkha. Tiprasa accord wngwi thangkha. Ang a dino bo kokno sao, ang practical no kok sao. Je accord sign wngkha, abo bai ta tongthok kudi. Amo hai agreement kwbangma no sign wngjak tongo. TNB accord sign wngjak tongo. NLFT ni accord sign wngjak tongo. Indira Mujib ni chukti sakhor wngjak tongo. Implement bwswk wngkha ba? Implement wngphuru se success hwnwi uansuk di. Tini aphuru lahar kasu phuru Delhi o ni hini twlangjak kha. Kok tamo tongmani, 6 mas kunu andolon sandolon ta khlai lai sidi, 6 mas andolon sandolon bad, 6 mas pore o hwnkha khe o agreement implement wngnai hinwi sakha. Odi wngkha, wngya khuna ble. Tabuk sombhabona tongo. Tabuk sombhabona tongo, tabukbo o jagao khlai narwk maya hwnkha khe le Tiprasani birman tai kwpalni kakliya. Tabuk kaisa tongo. Hoito obo ani bektigoto bepar, ang ta sai tong do. Ani bektigoto bepar. Hoito central government bai je chukti wngmani, oboni bagwi da tini o jagao alliance ni nongkhor thani, nongkhor thani hini kutuk laibo tonglai tong saimaya. Ar election ni jorao yago Roman script ni kok khaksa phasingo khali kha nangri sao, tei khaksa phasing Roman script ni kok taklai to maximum tamo ba Roman script ADC hapang salainai. O kaini kok bai si borokno TATC, o kaitham kok bai si taklai ADC o 24, wngkha 28 ta o 24 ta mano phiya ba do, 28 ta o 24 ta seat mano. Obo kuno candidate ni aswk obodan kwrwi. Je kubui kok jeta, bubagrano borok rok hamjago, tai sentiment abeg samungo khlaikha. Chwng chini Tiprasa rok hwnkha khe belai kheno sentiment. Chwng nai nai diba norok o wngkha puila Tipraland ni bagwi lama kasu phuru. Belai abeg, belai over excited, belai, belai emotional. Sakni rira khugwi khibaio. Sakni rira khugwi khibaio. Omswk khai chini emotion samungo khlaio. Taklai samung khlaimani Roman script no chini borok rokni bagwi, specially ek number norok goda gosi gosiya saimaya, Mukhyamantri jotobar Roman script riya riya hinwi saka, totobar no chini Tiprasa rok Roman script chwng nasi nango, nasi nango, nasi nango, chwng development bo nangya, kuno bo nangya, hai bo nangya, irai bo nangya hinwi a emotional o thangwi 24 ta mankha, kaham kok. Tabuk chini Tiprasani emotional no samungo thepewi borokni je muchungmani a bwkhani dukhono, a mokolni muktwino huwi tabuk dakti dakti implement khlai riphaikha hwnkhe Kokborokno Roman script bai nini odhikar central government no si sanmani ba central government ni thani o sanwi tubui Tiprasano rima phaikhai kwbangma Tiprasa rokno hamjaknai. Bo wngthung BJP khainai, bo wngthung CPM khainai, bo wngthung Congress khainai, bo wngthung jesa party phano khainai wngthung. Hamjaknai, hamjakya wngya. Khainani borokno sujuk si rw bwle na, a sujukno samungo ma thepenai, sujukno jodino samungo thepe maya hwnkha khe chini bagwi birman haino hai phai phinai, chini Tiprasa rok haino hai thokijak phinai, ta thokijak di. Chwng jesa party phano khlai tong di. Ang tinini kok hwnkha khe ang party ni kok saya, kubui kok jeta, ang reality ni kok sao. Ar kwbangma jorao no sao, o public rok, o chini jonosadharon hwnjaknai rok, neta ni kok bai norok bulai toklai ta wnglai ja de. Neta ni kok bai, o sukrublai, toktharlai, bwtharlai, abo tang di. Tini norok uansugwi nai nai di. Tini thangnai 2021 o, 2021 o 17 ta seat mamani jagao tabuk phaiwi 24 ta seat mankha. Abo ki BJP khainai ni bwsarok ki wngkha vote riya da tongkhana? Kuno BJP khainai netani attiyo sojon vote riya de tongkhana? Khali Tipra Mothani borok simino vote riwi ki omswk seat phade phaino? Kok o jagao si. Tini kwbangma kwtal generation rok bupha BJP ni neta khlai tongphano bwsa o nini Roman script ni abego thangwi, nini a emotional o kwlaiwi, bini bwsarok phano thangwi, bini busuk phano thangwi, nini Tipra Mothano vote riwi, tini jodino khali Tipra Mothani supporter ni borok simi hwnkha khe omswk vote ma de manno ba, omswk seat ma de manno ba? Vote swing thangmani bagwino to tini amswk vote mano bwle na. Agi bukha chwngbo ma bunai, tabuk ma bulai saonai, tabuk tei waisa tei dol kaisa phaisa wano chwng aphuru bujakmani, chwngbo tabuk ma bulainai hinwi bulai bulai wngkha abo tai o Tiprasa thansa, Tiprasani hamkrai hwnmani a kok bastobota o phade phaino, phade phaino, phaiglak na bwle na? Bastobota buphuru phainai ba? Samungo se ma thepanai. Nono tabuk sujuk rikha hwnkhe, nwng tabuk kwplai wngo hwnkhe, baksa baksa borok bengai laio je Paritosh BJP phaikhe Paritosh song tamo khaikha mo. O Paritosh Debbarma kuno din phano jesa party phano phaidi obo hai khlaiya ko. 2021 o Tipra Motha jephuru ADC sarkar gothon khaiya, ang khe Tipra Motha khaiya diba? Aphuru BJP khainai no, CPM khainai no, Congress khainai no, bude buri kha. Tabuk je Mothao tongnai neta rok, oro tongnai rok, neta peta rok, borokno uansugwi naithwng, borokno kaisa da dagimani tong swngwi naidi borokno. Sot sahos tongkhai, bong thani kubui tongkhai, borok tabukbo Tipra Motha khaio hwnphano o kokno ma sawano. Ang jephuru o jagao Tipra Mothani twi dului tongphuru, 2021 ni age, 2021 rogo, 2021 rogo swngwi nai di. Borokno kuno din phano, "Ei dol dol phaila, oborokno swprak ri gena, oborokno swprak di, oborokno hai khai di," hin dagi mani to de tong. Tini BJP khe khe tamo wng khamo hwn sao. BJP khe khe mwsa khamo ta tamo ba. Mwsamani bai ki borok bulai yana bwle na? Tabuk mwsai tongya diba? Mothorok khe mwsai tongya diba? Burung chari burung no mwsalai tongo bwle? Are tongthokmung, mwsamung, o halok no narwk di. Tam dorkar ba nang bulai toklai mani? Tini je jagao bupha BJP neta khai tongtwtwi phano, bwsa bubagrano hamjagwi, Roman script no hamjagwi, nini o Tiprasani emotional no hamjagwi vote rinairok, tini bupha bujakmani nugwi, bini nok huk sukrupjakmani nugwi, je Tipra Motha vote rijak, huijagwi, bisingtwi vote rijak, vote ritwtwi phano je nok huk swkakjaknai bororok, bongni bwkhao tamo wngnai? Bongni bwkhao tamo wngnai? O, ang norokno vote ritwtwi se, ang norokno vote ritwtwi se, norok ani nukhungno, ani maphano, ani chuchui chuchuno norok obo hai khaio. Tei waisa phuru hwnwi hin phuru. CPIM tamungwi komor ba? CPIM komor mani bo obo haino bwle. Kwbangma bororokno chajak, kuno na kuno borok niti goto o thangwi chajakmani tongo no. A jaga thangwi ri thini o. A jaga o control o thang tini o no bororok tabuk poriborton tubu, swlaimung tubu. Hwnkhe a jaga o bulai toklai bai kuno lab wngya. Bulai toklai bai kuno lab wngya. Naslelai cholilai bai kuno lab wngya. Main hwnkha hwnkhe nwng kwplai wngkha hwnkha hwnkhe nini o kwplai wngmano samungo thepa khai dophani bagwi hamkrai khlai khai aphuru se original ni kwplai wngnai. Aphuru se original ni kwplai wngnai. Tini kwbangma bororok, baksa baksa bororok, ani kamio konto bokhorok brainwash khaikha. Thaising paidi ani kamini bororok bai ang rajniti thude thwng thwngya. Ani kamini bororok bai ang kuno din rajniti thwngya kho. Ani kamio, ani kamio kwbangma borok sao tam khaikha, Bishnu Debbarma ni amalo tam khaikha, buma ni amalo tam khaikha, je khainani jotesto khaikha, je gosiya rok borok si gosiya wngwi mannai. Tini kwbangma jaga bagwi kwbangma borokno nok huk tongthai chathai jaga rikha. Tini ani baba Bishnu Debbarma ni amalo kwbangma bororokno no rubber ni beneficiary riwi, rubber bagan khlai riwi, tabuk rubber rawi chalai kwbangma no tongo. Gosi thwng gosiya thwng abo borokni bepar. Kintu je mannai bobo sio, je rinai chwngbo sio, chwngbo sai mano. Abo party bai riya, parani borokno hwnwi si rwo. Nijini nok thaino bolaimani kok boya, nijini tongthai nok thaino yakarwi school no damri kwlango ano baba Bishnu Debbarma. Je mwnwinai mwnwi tongdi, kintu je bastob sai mannai, naituk phaidi, cher phaidi, sai manano. Je borokno bisi sahajjo khaio, je borokno bisi help khaio, bono bemani tongo, kuno bepar ya. Tamo khai hai phano kebo bai ang kuno hamya tabuk khlaimani kwrwi. Borok ek somoyo bipodo kwlai phuru o jaga jaga sok pailainai. Nangmani jorao o jaga jaga sok pailainai. Tini o buino ani kok toni lainai, wngko lainai, borok riphaiya. Nini rubber bagan norokno riphaiya, abo party riya. Chini oro lama, sorok lama wngmani kuno party ni neta riphaiya. Obo chini parani obodan. Parani bororok pogwi thangkha khe, obo hai kheno joto parao wngthwng. A kok se ang sanani naio. Chini o jaga current phainani phuru, current tubunani bagwi ani jagao geng kainani jaga rio. Kuno rajnitik neta riphaiya. Chini parani bororokni thani o rajniti goto khaiyawi proman sohokare norok naituk phaidi je gosinai rok gosi phainai. Application swiyo, application swiyo to the DM, to the SDM, nini je jaga tongsak joratwi, je nangma joratwi to the BDO hoite arambo khai jotto jaga no swiwi, swiwi parani borokni jottoni soinawi bo CPM da khai, Congress da khai, BJP da khai, Motha da khai, abo naiya chwng. Parani borokni jottoni soinamani pore office o, office o, office o thangwi chini parani manthai sokthai nini current wngthwng, twini wngthwng, lamani wngthwng, bebakno parani borok bai se khaio, party bai khaiya. Party hwnkha khe gonotontroni desh, je jani ja hamjakmani khlai di. Je jani ja hamjakmani khlai di. Jak aswk kwbang kok sanani thangliya, paithak kok obono, tabuk je kwplai wngjak rok, kwplai wngmani mote samung, samungo thepadi, samung khlai thai kwbangma tongo. Tiprasa accord wngjak, Tiprasani thansa logi manwi, Tiprasani thansano logi manwi, tini, Sukurai Debbarma Paritosh bai bwswk rang narwkkha BJP ni yakni. Rang norok rangno simino je sinnai bororok. Je borok sikok, borok buinobo sikok khaima tongo dung. Je borok rangni kok sanai, rangni kok uansuknai, rangni kok uansuk kha hwnkha khe tini ani nok ang o banga sungao tongna nang phai glak khamo. Bujikha? Je nuk phainai, je sinai, je cheri nainai borokno sai mano. Rang puisa ani bagwi torya, nongni bagwi rang puisa tor phano, rang puisa ang bo jotesto, aswk masa ya thwinai borok bai ya. Aswk ekdom bigra rajniti khai o jagani rang bai cholina nangnai a borok ang ya khu. Bujikha? Amswkno kok hwnkha khe, chwng main kok hwnkhe chwng bastob bai tongkhai belai kheno sao. Chwng emotional bai chini samungo wngya, practical bai chwng tongnani nango. Tabuk chini manthai sokthai belai kheno chini central government bai wngjak. Ar tei kaisa kok last time obo sana naisinai. Naidi rajniti o onek kisu wngwi mano, public rok tini bulai toklai sukrublai wngkha, bo khe nini Tiprasa ya diba? Neta to iko ADC sorkar gothon khaimani pore o neta bini honorarium, honorarium suru wng thanai kintu 27 tarikh o orto wngnai, nini sopot grohon wngnai 27 tarikh o, 27 tarikh nini sopot grohon wngmani pore o CM, EM, MDC wngwi thanai, kuno na kuno department ni kebo chairman wngwi thanai, bongni aphuru ni simi no honorarium achugwi thangnai, beton achugwi thangsinai do. Aphuru simi beton achugwi thangnai. Jesa party ni phano wngthung, beton achugwi thangnai. Kintu o neta beton achukjaknai netani kok bai je bulai, toklai, walai, suklai, naslelai, cholilai wngnai, tabuk to kutung kutungni bagwi wngya khu. Te 1 mas pore, 1.5 mas pore, tabuk social media ni jora mwkhang dak dak nukjagwi tongo. Jephuru nini nogo court o laisunani bagwi notice phainai, keboni case phainai, aphuru nini neta bini beton ni nono maso maso riwi nono court o thangna bagwi rang chalok glak takhuk tei bukhuk song. Norok ani kokno puitu khaiya tabuk. Swi narwkdi, diary nadi, kolom nadi, swi narwkdi. Nwng case chaphuru nini case painani bagwi, nini case painani bagwi nwngno ma khapurumnai. Bongni kwpalo hwnkhe tamo wngnai, norokno twi bulai toklai, naslelai, jolilai khlaikha, bongni kwpal hwnkhe 27 tarikh ni pore o maso maso beton mannai, aboni pore o samung humung phaikhe aroni commission mannai, ar nini kwpalo o je netani kok bai bulai toklai, naslelai, jolilai wngnai, nini hwnkhe twrwk twrwk kwpalo birman phainai. Court o ma khapurumnai, thana o ma khapurumnai, tamo wngnai? Bisiri bisi obo hai wngwi tongkha, omo hai wngwi phaikha, tabuk bo da kha siya kho. Tei buphuru kha sinai, tei buphuru sisanai, tei buphuru sisa sinai. Tabuk bo jora tongkhu, tabuk bo sinani jora tongkhu, tabuk bo saimanani jora tongkhu. Sisa di, bacha di, naharwi nai di. Jesa twi phano wngthung, tabuk kwplai wngkha na bwle. A rajniti o tamo wngya abo saimanya. Ani bektigoto uansukmani o hwnkha khe abo central government o thangwi, central government bai da chukti wngwi phai kwplai wng thangkha, sabole siba. Sabole si no. Sabole siba. Nini tini kwbangma ancholik dolo tongtwtwi phano. Obo ani sompurno bektigoto uansukmani bepar se, norok bomo hai uansuk uansukya abo nongni bepar. Tini ancholik dolo bahai khe aswk candidate tong, borok kaisa kaisa constituency o aswk lakh lakh khoros khlai mankha. Uansukjaknai kok to tongo. Nini central government bai da chukti wngwi phaikha, kuno thik kwrwi bwle? Kuno thik kwrwi. Ari ko election paikha matro no norok nai nai di, chini bubagra bai o jaga o RSS ni promukh phaikha. RSS ni promukh phaikha. O jaga o election ni swkang aswk bak juddo wnglaikha bubagra bai mukhyamantri, mukhyamantri bai bubagra. Kintu ek logi o no, ek moncho o no achugwi Mohan Bhagwat ni kok no khwnalaikha. Ek logi no khwnalaikha. Ar election ni swkang bo samani khwnao, prai jora o no norok basono bo khwna khwna. আমরা alliance ধর্ম, আমরা জোট ধর্ম পালন করে চলেছি। আমরা জোট সরকার থেকে এখনো বেরিয়ে আসেনি। Chwng jut sorkar samani khwnao bwle norok khwnai nai diba? BJP 28-e 28 mani sai, double engineer sorkar, triple engineer sorkar, 28-e 28 rok no hwnwi bo samani khwnao. Hwnkhe tabuk ayangni jug biyug ongko naini khe hwnkhe to ADC o 28ta seat o 28ta no bwle alliance partner no bwle. Birodhi party to ekta phan khata khulok ya bwle. Birodhi party ekta phan khata khulok ya. Uansugwi nai nai di. Abo ani uansukmani kok norok no sao, nang uansukma tam phai ang sai miya. Birodhi party ekta phan maliya. Kintu alliance jodi no wngkha hwnkha khe BJP no joliwi Motha o kwbangma hapnai tongo election ni swkang. Motha no joliwi BJP o kwbangma hapnai tongo. Hwnkhe jodi no BJP bai Motha alliance wngwi thangkha hwnkha khe BJP no vote riliya, Motha no vote riliya hwnwi kubuni bodolo da vote riwi kubuni bodolo da koyekta nongkhoi thangkha bo sabole si. Aboni bagwi da o policy wngkha, aboni bagwi da central government o kok chablai, obo hai khe kok salai khe, abo to siya chwng, chwng tola o tongnai borok, chwng abono sinang kok boya. Kintu uansukmung to kaisa tongo bole, 2828 hin samani 2828 tano mankha alliance partner. Tabukbo alliance kagwi thangya kho bole, alliance no tongkho bole. Nini MP o bo alliance no, MP o bo alliance no. Mothani candidate, hwnkhe chinno hwnkha khe BJP. Chwng positive bo uansukna nango, sob somoi negative mang chongkhai bo wngya. Hwnkhe ta 2828 bo manjak. Hwnkhe aboni pore election paikha matro no RSS ni pramukh Mohan Bhagwat phaikha o jaga o, phaimani jaga o Mothani neta kotor kotor rok bai BJP ni neta kotor kotor rok ekui monche achuk laijak. Onek kisu uansuk thai tongo. Saka o ang sob somoi sa bole, saka o joto no thik tongo. Chini Tiprasa tola o tongnai rok, chini supporters rok, norok kha sadi, kha buji di. Rajniti, gonotontro ni odhikar o nwng je hamjakmani dormo, nwng je hamjakmani bodol o khlai lai di. Tamo khe halok kaham no tonimani abo si joto ni kaham kok. Aboni proman phunugwi rikha. Tabuk chini o jagani bortoman Longtrai Valley ni je culture, prokrito culture, Hollywood Chakma phunugwi rikha, ang partigoto babe ya, bektigoto babe bono sao, bini o culture belai kheno kaham kuk culture. Osongkho dhonnobad janai Hollywood Chakma ke nobonirbachito je MDC, ADC sodosso, ADC sodosso, nobonirbachito Hollywood Chakma ke osongkho dhonnobad janai. আমাদের লংতরাই ভ্যালি কখনো রাজনৈতিক হিংসা ছিল না আজ অবধি। এই প্রথমবার 2026 এডিসি নির্বাচনে কিছুটা হয়েছে, সেটাও আমরা আশা করিনি, আর সামনের দিনে সেটাও না হোক। আর প্রকৃতভাবে ব্যক্তিগত সম্পর্ক কাহাকে বলে, সেটা হলিউড চাকমা দেখিয়ে দিয়েছে। রাজনীতিতে তুমি আরো এগিয়ে যাও, আর ব্যক্তিগত যে সুসম্পর্ক, সেটা বজায় রেখে এই মনোজ কলেংটার সবার স্বার্থে কাজ করে যাও। আমাদের আশা আকাঙ্ক্ষা থাকবে। Chini uansukmung bo aro no tongnai, ar o culture joto jaga o no tubukhai belai kheno hamnai. Ang rajnitigoto babe bono somorthon khaimani kok ya, bektigoto babe bini je bebohar no ang somorthon khaio, o kok si. Ar tei kaisa kok, je kwplai wngwi thangkha, kwplai wngwi samung kaham khlai di, je chenwi thangkha, kha bai ta tong di, bwskangni salo bo jaga o biyang twi, bo jaga o dera kha, bo jaga o chaya wngkha, abono twiwi samung kaham khlainani bagwi uansuk di. Jotono no belai belai hambai, jotono kaham tong di, kaham kwrwng tong di, halok kaham toni di. Rajniti 5 bochorni miyad si do. Khub bisi wngkha khe nini tongmung kaham ba emotional ta kebono jekono babe romwi na romkhe ba khub bisi wngkhe bo 10 bochor wngmano, 15 bochor wngmano, aboni se baraya. Kintu prokrito babe rajniti o 5 bochorni halok si. 5 bochor nono salute khainai, nong salute khaijaknai, a salute khainai borokno 5 bochor pore latha bai, a borokno borok, a borokno latha bai rwphreknai. Norok nugwino tongna. Kuno somoi kebo mukhyamantri, nini IAS officer, IPS officer doga khulogwi rw. Tabuk IPS, IAS officer ya, sadharon SPO ponto latha twi rwphirego. Birodhi party hinwi. Rajniti chirosthayi ya. Kintu nini halok kaham, abo chirosthayi. Jotono no belai kaham, jotono kaham tong di, sal kaham, halok kaham tong di.